Amen. Nou pou koz lor Prayer answers all. Lapriyer, li reponn a tou. Li tre inportan nou et onet avek noumem. Konbien letan nou pase dan lapriyer par lane? Ok, mo redwir li enn tipe. Konbien letan ou pase dan lapriyer par mwa? Konbien lane ou pase dan lapriyer par semenn? E konbien letan ou pase dan lapriyer par zour? Ekout sa bien, sa pou ed zot. Efezien, le sapit 1er, le verse 3. Béni soit Dieu, nou kapav lir ansam, ale, enn, de, trwa, seki kapav lir. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles. Kot sa, sa? Right. Biensir, Die finn beni nou avek tout benediksion dan lemond spiritiel. Se nou pozision an Kris laba e nou bizin pran li an pratik. Pozisionelman, nou finn et beni, sa se enn kelke soz, me mintnan nou bizin resevwar li. E zot pou kone ki, kan nou vwayaze, ou pa kapav servi roupi morisien dan bann lezot pei. Lenn servi roupi, me zot ena zot prop roupi, roupi indien. Vedir, ou bizin, nou pran touzour Lamerik, al vit, ou bizin ena dolar. Si ou anvi aste, vande, tou bann tranzaksion ki nou fer, mem a Moris, sirtou dan bann biznes, ena biznes ou oblize, mem ou dan Moris, ou oblize fer, exanp, linportasion, bann dimoun ki dan linportasion, ou pa pey an roupi, ou pey an ero, ouswa mo krwar an dolar, vre pa vre? Ena enn foreign currencies. Tann sa bien, sa pou ed zot. Se sa ki nou bizin konpran. Nou pozision li an Kris. Nou finn et beni. Lesegner finn beni nou. Li anvi beni nou. Li beni nou. Deza fer sa. Sur la croix, kan Zezi dir, "Père, tout est accompli", tout est accompli. Me kot li ete benediksion dan le lie seles, pou nou kapav pran posesion de seki apartenn pou nou, mo apel sa nou bizin bann heavenly currencies. Ou'nn antann foreign currency, bann deviz etranzer, sa nou bizin deviz seles, deviz ki vinn di siel. Dakor? Ki sa vedir sa? Kouma nou pran posesion bann kiksoz ki apartenir a nou? Die finn fini fer tou. Lapriyer, lezenn, amen, laparol. Se pou set rezon, pran labitid la, tou bann verse li lor board isi, biensir, mo okouran ki zot lir 10 sapit par zour lamezon, mo okouran de toulezour zot fer sa, alelouya. Mo okouran, amen, ki zot pa kapav reste san zot Labib, mo okouran de sa, amen. Amen. Ena enn sourir enn pe drol se matin. Anyway, pa nanye. Me pran sa, se enn plis sa. Koumsa, gloire à Dieu, nou kapav gagn bann verse viziel, nou kapav pran li. Dakor? Alor, nou bizin sa, se bann deviz, sa, se nou bann mwayin, si zot oule, heavenly currencies, par lekel nou kapav akerir seki pou nou. Lapriyer, nou tou dir lapriyer, lezenn, nou koz lafwa, san lafwa, inposib a plaire à Dieu. Nou koz semans, amen, nou ladim, nou lofrand, se enn heavenly currencies pou nou posed seki ena pou nou, parski ena bann lalwa spiritiel ki Die finn etablir. E lamour, bon, ena tan dot, mo met kelke-zin la. Lamour, se enn zarm sa. Amen. Se pa zis lamour, lamour, lamour. Or, limem, li enn zarm spiritiel, li sinp, parski Dieu est amour. Amen. Mo'nn trouv bann kikenn, mo'nn trouv bann, atraver lamour, kouma nou vink bann boukou kiksoz. E biensir, nou bann konfesion, nou labous. Nou labous, amen, bann parol ki sorti dan nou labous. Nou bizin koz pozitif, deklar bann parol pozitif. Tousala, se bann heavenly currencies. Se bann mwayin, se bann kiksoz ki Die finn donn nou pou nou kapav pran posesion seki pou nou e Die inn deza fer dan lemond spiritiel. Biensir, se matin, nou pe koz lor lapriyer. Mo get kat aspe ki lapriyer li fer. Nimero 1, lapriyer li aport ladelivrans. Nou tou dir lapriyer, li amenn delivrans. Exode, le chapitre 3, le verset 7 à 10. Alor, nou lir si zot kapav, me mo pou al inpe vit, zot kapav lir li par zotmem, tre dousman si zot le, me lir li, lir li, pa lir li zot lizie, lir li, sipa zot kapav ouver labous e dir li tre dousman, dir li, parski laparol se enn pwisans sa. Allez-y, l'Éternel dit, j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Get bien la, j'ai vu. Nou dir avek mwa, nou dir Bondie trouve. Pa extraordiner? Nou Bondie, li trouve. Nou Bondie, li ena lizie ki trouve. Deza, mo le profetiz dan ou lavi, petet dan enn sitiasion, dan ninport kwa, rapel, Bondie pe trouve. Zot la mem la, si ena kikenn, petet ou santi ou, ena dimoun pe rod fer ou ditor, inzistis. Segner, tousala, to trouve ki zot pe fer avek mwa. Dir enn kikenn, dir Bondie trouve. Amen. Alor sa, pa bliye sa parol la se matin, parski biensir, boukou de fwa, lediab rod dir nou, non, oh, mo tousel, non. Bondie trouve ki ou pe pase. Bondie kone, amen, kouma ou pe priye osi. Bondie kone kouma ou pe zene osi. Amen la, biensir, li otomatik sa. Bondie kone kouma ou pe zene osi. Bondie kone kisannla pe fer ou ditor. Tou dimoun dir, amen. Bondie kone kouma ou pe priye. Amen. Amen. Nou ena zefor pou fer. Mazinn sa bien. Touzour, mo dir zot, mirak, li pa difisil. Bondie anvi fer mirak. Mirak, li sinp. Se dipin pou bann zanfan sa. Kouma Labib kategoriz mirak. Me nou ena zefor pou fer, nou ena kiksoz a fer. Ale, nou kontinie. Alors, j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. J'ai entendu, nou dir Bondie tande. Waw, se zis ou gagn revelasion lor sa de parol la, ase la. Zis sa de parol la, ase pou nou rant dan enn lot dimansion, ase pou nou mars dan lapwisans de Die, ase pou nou resevwar seki nou ena, nou bizin. Nou redir sa avek mwa, dir Bondie trouve, Bondie tande. Ankor enn fwa, Bondie trouve, Bondie tande. E dir, j'ai entendu les cris. Kouma li antann sa? Par lapriyer. Amen, linn trouv soufrans osi. Sa soufrans inn mont ver li, me Labib dir nou, bannla finn priye. Nou tou dir priye. Alor, lapriyer, li pa anvin. Amen. Entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Nou ale ziska verse 10. Je suis descendu pour le délivrer, nou aret la mem, de la main des Égyptiens. Lapriyer, nou tou dir lapriyer, li pou aport ladelivrans. Kiltiv enn lavi de priyer. Mo kone parmi zot, nou tou pa gagn letan. Mo kone nou pa gagn letan. Me pran sa challenge la. Dir, si mo gagn letan pou manze, mo bizin gagn letan pou priye. Zot la mem la? Zedi nou gagn enn lot revelasion ki sa dernie tan la, Bondie pe donn bann profesi bien, bien for, bien profon. Enn lot degre dimansion sa. Revelasion la, sete, si ou mor, ou pa pou kapav manze. Ena pa krwar sa, pa fer ena zot pou konpran alafin la. Si ou mor, ou pa pou kapav met zoli linz. Si ou mor, ou pa kapav al Bagatelle. Ed mwa. Si ou mor, ou pa kapav vinn legliz, mie vo koumans vinn legliz pandan ki nou vivan. Zot dakor la? Si nou mor, ena boukou dimoun, frer, mo travay, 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 mo pa gagn tan vinn legliz. Si ou mor, ou pa kapav al travay. E mo garanti ou, ou patron pou rod enn lot dimoun, parski biznes bizin grandi, bizin al delavan li. Ed mwa la se matin. Amen. Ena dimoun dir, frer, mo madam, mo madam, madam, mo promet ou sa osi. Si ou mor, li pou gagn enn lot misie. Amen. Koz avek mwa la. Akoz samem ki toultan nou koz sa priyorite, fer seki nou bizin fer. Amen. Priye. Enn kikenn dir priye. Parski kan nou priye, donn lapriyer lapriyorite dan nou lavi, tou kiksoz pou pran dan plas ki bizin. Nou rant dan deziem kiksoz. Nombres, le chapitre 11, le verset 1 à 3. Le peuple murmura et cela déplut aux oreilles de l'Éternel. Lorsque l'Éternel l'entendit, sa colère s'enflamma, le feu de l'Éternel s'alluma parmi eux et dévora l'extrémité du camp. Allons-y. Le peuple cria à Moïse, Moïse pria. Nou tou dir sa avek mwa, nou dir Moïse pria l'Éternel. Et le feu s'arrêta. Wow, c'est extraordinaire. Lapriyer, li amenn delivrans. Lapriyer, li pou aret zizman Bondie. Amen. Petet ena bann kiksoz arive kont ou fami, arive parfwa ena bann zafer. Rapel sa, lapriyer, li pou sanz le zizman e bann kiksoz ki'nn deza etabli, exanp, le zizman de Dieu. E sa finn ariv osi, si ou get dan 2 Roi, le sapit 20, verse 1 a 6, mo met enn ti not dedan. Ezekias, Bondie dir, "Mo'nn fini deklare, al anons," Ezai, "al anons lerwa Ezekias, li pou mor. Met so lakaz an ord." Labib dir nou, Ezekias finn priye. E Bondie epargn sa letan la, fer li gras e etann so bann zour. Petet, les mo regard sa verse la, enn de verse ankor de 2 Roi sapit 20, le verse 1er a 6. Vedir Bondie, lapriyer, li amenn delivrans, lapriyer, li apez zizman de Dieu, lapriyer, li sanz bann sitiasion. En ce temps-là, Ézéchias fut malade à la mort. Tann sa bien la. Bann kikenn ki pe atann enn mirak. Li malad, pe atann lamor. Le prophète Ésaïe, fils d'Amoz, vint auprès de lui et lui dit : Ainsi parle l'Éternel, donne des ordres à ta maison, car tu vas mourir. Sa wi, frer e ser. Me sa nou pe dir, Leternel pe dir, tu vas mourir, mon fiston. Kapav sanz parol de Leternel? Kwe, laparol de Leternel nou pe koze la. Amen. Nou kontigne le verse 2. Ézéchias tourna son visage contre le mur et fit cette prière à l'Éternel. Akoz li priye, alezi. Ô Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant ta face avec fidélité, intégrité de cœur, que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux, et Ézéchias répandit d'abondantes larmes. Nou aret la enn moman, enn ti parantez. Toultan mo ansegn zot, nou pe ankouraz zot, tou dimoun. Kontign fidel avek Bondie. A tou le nivo, nou lapriyer, nou zenn, nou ladim, nou lofrand, tou seki bon. Mem glwar a Die pou nou batiman, Bondie inn apel nou pou fer enn zafer, et fidel ladan. Parski, kifer li lev sa devan Bondie la? Parski nou fidelite, nou integrite, li koz divan Bondie pou nou. Zot la mem la? Pa atann dife vini, lerla nou al dir, nou al fidel, li tro tar. Mars sa lavi fidel la avek Lesegner. Kan ninport ki sitiasion vini, nou fidelite, nou integrite, li pou koz pou nou. Koz sa, si li pa ti serye. Si li pa ti mars, li ti mars brik brak, sa, traver, traver, Bondie ti kapav debout devan Bondie, amenn sa devan le trone de Dieu? Pa kapav. Alors, intégrité de cœur, j'ai fait ce qui est bien à tes yeux. Tann sa bien. J'ai fait ce qui est bien aux yeux de Bishop. Non. Pa get lom, get Bondie. Amen. Ena lakrint pou Die. Fer tou seki bien devan lizie Bondie. Toultan mo dir, Bondie trouve, Bondie kone, Bondie tande. Viv enn lavi ki fer li plezir, ki agreab, parski se bann kiksoz, bann karakter ki parl pou nou devan le trone de Die. Amen. Pa oubliye mintnan, zot ankor rapel kan Zob pe akiz Bondie, Bondie dir, "E, normal, Zob pou servi twa. To'nn beni li, Leternel." Ki Bondie dir, ki Bondie ti koz konsernan Zob? Li dir, "Oh, Satan, to'nn trouv sa, pe fer enn konferans la. To'nn get mo serviter Zob, c'est un homme intègre." Trouve la, so integrite, li koz pou li devan Die e devan lediab osi. C'est pour cette raison, priye e fer zefor, fer seki bien devan lizie Leternel. Amen. Le verset 4. Ésaïe qui était sorti n'était pas encore dans la cour du milieu lorsque la parole de l'Éternel lui fut adressée. Inn fini donn profesi, fer zimaz la. Ezayi rant dan so lakaz, li ale rwa. Bondie inn dir, "To pou mor, to pa pou viv." Isi, li'nn tourn so vizaz kont mir. Li'nn koumans al priye. Ezayi pa ankor sorti pou rant dan milie de lakour. Verset 5. Retourne et dis à Ézéchias, chef de mon peuple, ainsi parle l'Éternel, le Dieu de David, ton père, j'ai, aide-moi ce matin, j'ai entendu quoi ? Ta prière. Amen. J'ai vu tes larmes. Voici, je te guérirai le troisième jour, tu monteras à la maison de l'Éternel. Kontigne, mo letan la. Zot trouve ki Bondie etann 15 an dan so lavi. Pa extraordiner sa? Amen. Se kwa? Ki'nn sanz sa la? Mazinn bien la. Lapriyer. Enn kikenn dir lapriyer. Koumans ogmante dan nou lapriyer, seki pe deza priye, glwar a Die. Met enn kiltir de priyer. Ke lediab pou amenn tou kalite exkiz. Lediab, li la pou deranz nou, pou amenn bann obstak. Challenge li. Dayer, tou bann dimoun ki malad, kan zot bien, zot geri, pe rakonte mwa, mo dir, al dir lediab. Mo abitie manz 1 liv poul, apartir zordi, mo manz 2 liv poul. E si to pa konpran, mo manz 3 liv poul. Ed mwa la. Si to pa konpran lediab, to rod revinn fatig mwa, mo manz 5 liv. Atann, mo pa dir enn sel repa. Dan enn peryod de 6 mwa. Apre sa, fer lexersis. Zot trouve la, zot manz enn sel repa 5 liv. Non, pa pou kapav fer sa. Amen. Amen. Nou bizin challenge. Mwa, mo fer sa avek, mo dir li, ok, mo pe zene la. To agas mwa, mo pou zenn plis. To agas mwa, mo pa manz ditou. Li oblize kas pikan. Touzour pa al dan seki lediab dir. Challenge li. Dir li, to ena lintere, to pa tous mwa. La mo manz enn tigit, sa ankor mo pou manz plis. Amen. Right. Alor, nou kontigne mintnan. Vwala laparol. E nou trouve ke lapriyer, li sanz ladelivrans. Lapriyer, li sanz, apez zizman de Die. Lapriyer, li sanz bann sitiasion. 1 Samuel, sapit 1er, le verse 19. Pardon, nou fer 9 a 10 avan. 1 Samuel 9 a 10. Oh, sa se tre, tre beni mwa, kan mo real regard sa, mo dir, wow, sa ogmant nou pasion pou lapriyer. Et Anna se leva après que l'on eut mangé et bu à Silo. Le sacrificateur Éli était assis sur un siège près de l'un des poteaux du temple de l'Éternel. Le verset 10. Et l'amertume dans l'âme, elle pria. Nou tou dir lapriyer. Et versa des larmes. Bien sûr, Anna, c'était la maman de Samuel. Li pa ti ena zanfan. Li ti steril sa moman la. Right? Li ti ena enn kikenn ki ti pe persekit li, ki apel Penina. Right? Penina pe tourmant li, pe takinn li, pe dir, ok, Ansien Testaman, dimoun pa gagn zanfan, se enn gro problem sa. Alor, Penina pe persekit li e li koumans priye. Me tann sa bien dan lapriyer la, li dir, Segner, si to donn mwa enn garson, mo pou konsakre li, mo pou met li dan letanp pou servi twa. Ena de zafer dan sa lapriyer. Ki si mo ena pou detay sak lapriyer, ena kiksoz, get bien la. Lot kote, nou trouv bann soufrans finn mont ver Leternel. Isi, Ezekias met lanfaz, mo fidelite, mo integrite, seki mo'nn fer drwat devan to lizie. Isi, dan lapriyer la, Ana, li fer enn ve a Leternel. E vey sa bien, Bondie exos so lapriyer. Me boukou defwa, enn de bann problem ki arive, nou fer ve avek Bondie, apre nou bliye nou ve. E dayer, laparol de Die dir, Bondie tre serye lor la, dir, pa prese pou fer enn ve. Nou fer ve, nou pa akonplir nou ve, se enn problem spiritiel ki nou amenn dan nou lavi. Amen. Boukou dimoun dir, "Oh Segner, beni mwa, si to beni mwa, mo pou fer sa." Me kan benediksion la vini, zot pa fer sa. Ed mwa la. Segner, si to donn mwa enn misie sa, Segner, mo promet twa, mo pou vinn legliz. Sem zour li gagn misie, sem zour mo finn dir, "Vous êtes mari et femme", sem zour li disparet. Enn sel ale. Right? Ena, zot tann honeymoon, sa al dan eternal moon. Non. Fer enn ve, mo trouv bann dimoun, "Segner, donn mwa enn zanfan, Segner." Pena zanfan la, serye, medikalman, tou se, "Donn mwa enn zanfan." Kan gagn zanfan la, zanfan la ek mama la tou disparet. Amen. Alor, vey sa bien. Onor nou bann ve. E mo konn mem dan travay, tou seki nou fer, "Segner, beni mwa. To donn mwa enn biznes, to donn mwa sa, mo pou fer sa pou twa." Me vey bien lor nou parol, ki nou respekte e nou gard nou ve, nou leker a seki nou dir a Die. Pa sanze. Amen. E Die pou pran plezir dedan. 1 Samuel, le chapitre 1er, toujours le verset 19 maintenant. Ils se levèrent de bon matin après s'être prosternés devant l'Éternel. Ils s'en retournèrent et revinrent dans leur maison à Rama. Elkana connut Anne, sa femme, et l'Éternel se souvint d'elle. Et verset 20, dans le cours de l'année, Anne devint enceinte. Elle enfanta un fils qu'elle nomma Samuel, car, dit-elle, je l'ai demandé à l'Éternel. Enn kikenn dir, Leternel exos lapriyer. Kone sa lemond kot nou pe ale la, lediab pe fer tou pou tou, pou gard nou bizi e pa trouv letan pou fer seki nou bizin fer. Zot la mem la? Kone avan Facebook vinn an viger, Avan Twitter, Instagram e tou bann social media finn vini, sa bann lepok la, dimoun ti pe deza dir, "Mo pa gagn letan." Me kan sa bann media la inn vini, nou gagn letan pou al lor Facebook. Ed mwa. Trouve sa zafer pa gagn letan la, se vien di diab sa zafer la. Mo'nn al dekouver li vien di diab. Enn kikenn dir, "Mo ena letan. Mo ena letan pou priye. Mo ena letan pou vinn legliz. Mo ena letan pou fer seki bizin fer. Mo ena letan pou al selil, mo ena letan pou fer selil. Mo ena boukou letan." Amen. Parski lagras Bondie li lor nou. E mo sir demin lot zafer reinvante la, nou pou gagn letan. Amen. Avan Bagatelle ti forme, nou pa ena letan. Ti ena zis de lafwar. Aster nou gagn letan. Al sa lafwar la, plis Bagatelle lor la. Kot nou gagn letan la? E zot kone bann, anfin, pa tou ser. Ed mwa, mo rant, atansion, mo rant dan problem. Zeneralman, le ser. Amen. Zot ena enn don lor la. Amen. Pou regard 10 magazin e pou pa aste nanye. Nou enn don ki zot ena sa, hein? Amen. Nou zom, nou vini, ok, mo bizin sa, ba, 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 mo fini kone, nou rantre, nou fini. Avan nou rantre, nou fini kone ki kouler nou le, ki tay, ki sa. Wi, semiz larz, bla, bla, kouler sa rantre. 3 minit nou fer shopping. Zot sezi mwa, me pa ti ena letan avan. Aster ena pli boukou magazin, e ena letan. Pou tourn sa Bagatelle la, bout an bout, trwa fwa. Se kout letan pou fer sa, hein? Ed mwa se matin. Pa les lediab vinn amenn problem dan nou lavi. Pran bon desizion dan nou lavi. Lapriyer, se loksizenn. Parey kouma ou leve, ou bizin respire pou ou kapav viv, lapriyer pou fer ou viv spiritielman. Amen. Lapriyer pou fer nou viv spiritielman. Nou regard sa dernie verse la, nou priye. 2 Rois, le chapitre 6, verset 15 à 18. Lapriyer pou vink lakrint. Dakor la? Se matin, mo le dir ou enn zafer. Tou seki ou pe bizin pou ou, ou fami, biznes, pou lemoman, short term vision, medium term vision, long term goal, tou. Se matin, mo donn ou enn deviz. Sa deviz la ki vinn di siel, deviz seles, se lapriyer. Lapriyer pou amenn tou seki nou bizin. Amen. Parey kouma avek dolar, ou kapav aste tou seki ou bizin, si ou ena boukou dolar an Amerik, avek lapriyer dan ou lame, dan ou leker, dan ou labous, ou kapav gagn tou seki ou bizin. Le serviteur de l'homme de Dieu se leva de bon matin, sortit, voici une troupe entourait la ville avec des chevaux et des chars. Le serviteur dit à l'homme de Dieu, Ah, mon Seigneur, comment ferons-nous ? Il répondit, Ne crains point, car ceux qui sont avec nous sont en plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. Me so enn gran larme finn vini, inn anvironn sa mont kolinn, kot Elize ti ete so serviter. Elize priya, nou tou dir Elize priya. E dir, L'Éternel ouvre ses yeux pour qu'il voie. L'Éternel ouvrit les yeux du serviteur qui vit la montagne pleine de chevaux et de chars et de feu autour de... Get sa bien la. Ekout sa bien. Revelasion sa pou ed zot. Pa lapriyer ki'nn amenn sa bann sevo e sar la. Les chevaux et chars, la protection de Dieu, c'était déjà là, dan sa ka la. Lapriyer finn fer zot ouver zot lizie. Kone konbien kiksoz Bondie inn fini fer dan nou lavi? Dayer, li'nn fer tou, Efezien 1:3. Li'nn fini fer tou, li'nn fini donn nou tou. Ena kiksoz ki nou pe dimande, nou'nn fini gagn li. Me nou lizie li ferme. Lapriyer pou ouver nou lizie, pou donn nou larevelasion ki nou deza ena li, pran posesion de sa. Les Syriens descendirent vers Élisée, adressèrent alors cette prière à l'Éternel, Daigne frapper d'aveuglement cette nation. L'Éternel les frappa d'aveuglement selon la parole. Ki laparol? Élisée. Me ki li'nn bizin fer? Li'nn bizin priye pou Bondie azir. Trouv sa la? Bondie ti kapav fini delivre li. Lapriyer, Bondie inn donn nou sa enn zarm extraordiner. Inn donn nou lapriyer kom enn zarm. Afin, parski Die pa la, vre pa vre, Die siez dan le tronn, biensir nou kone Zezi dan nou leker. Me se nou lapriyer ki donn li lokazion, permision pou kapav travay lor nou behalf e tou bann kiksoz ki nou bizin. Se pou set rezon, li dir priye, priye, priye. Enn sinp exanp, Zezi so sousi sa, nespa? Lemond bizin sove. Dakor avek mwa? Linn vini, linn mor pou sov limanite. Li okouran bizin zouvriye pou fer sa. Bon, enn de manev for, tousala, pa fer nanye, right? Me li dir, lamwason li gran, ena pe de, me priye pou lamwason, lemet de lamwason pou anvway de zouvriye, ki fer? Lapriyer, nou lapriyer. Gagn enn revelasion se matin la. Bondie, li kapav fer tou, li anvi fer tou, me li pe atann nou lapriyer pou dir li fer sertenn kiksoz. Eski sa make sense? Kouma li dir, linn exos lapriyer selon laparol d'Elize. Ferm nou lizie, nou kourb nou latet.